Krítika. Sira la'ós krítika, maibé sira fó hanoin ba ita-boot sira. Se iha sira-nia asaun, hato'o aspirasaun ne'e liafuan ruma ne'ebé naksalak, ne'e la'ós kulpa sira-nia, ita-boot sira mak obriga sira hodi hasai liafuan sira-ne'e ba ita-boot sira. Se ita-boot sira la obriga karik, sira respeitu ita-boot sira, sira tane ita-boot sira, ita hamutuk sai forsa ida-ne'e, hodi sai alternativa ba povu no rai ne'e agora no ba futuru. Tanba ida-ne'e labele halo separasaun entre alin estudante sira ho na'i deputadu, deputadu sira iha futuru ne'ebá reprezenta povu. Tau uluk interese povu nian, mak depois interese ita-boot sira-nian. Enkuantu eskonde, labele tau uluk ita-nia interese. Ita hatene katak ita-boot sira tuir fiskalizasaun, presiza transporte. Mas ida-ne'e la nesesáriu ba tempu agora. Tanba tempu agora la nesesáriu ita halo kareta. Tanba ida-ne'e mak husu ba ita-boot sira di'ak liu osan ne'e aloka ba programa prioridade sira seluk ne'ebé nesesáriu no urjente tebes atu responde no hatán ba povu sira iha territóriu tomak tanba sira hakerek hela ba ida-ne'e. Tanba ida-ne'e mak husu ba na'i deputadu, deputada sira. Aselera lalais lei pensaun vitalísia ne'e. Tanba ita-boot sira promete tinan barak ona, tinan lima ba kotuk to'o agora la iha. Lei ba administrasaun sein metros ida-ne'e mós la edukativu. Ita-boot sira labele alerjia. Sira mai no hato'o aspirasaun ne'e atu fó hanoin ba ita-boot sira, la'ós kritika ita-boot sira, la'ós kontra ita-boot sira, ita-boot sira, sira hanoin ita-boot sira, mas sira-nia prezensa ne'e fó hanoin nafatin ba ita-boot sira katak diskute programa, tenke programa ne'ebé to'o ba povu, lori povu ne'e moris di'ak. Ida-ne'e mak importante liu ba ita hotu. Tanba ne'e husu ita-boot sira tuur iha laran ne'ebá, diskute halo didi'ak, haree programa sira ne'e nesesáriu tebes para atu responde, aloka orsamentu aprova ba ne'ebá. Sira ne'ebé la nesesáriu, la presiza. Tau interese povu nian mak aas liu duké interese ita-nian. Ita agora bele moris ona, mas povu sira seidauk bele moris di'ak. Tanba ne'e husu ba na'i sira, ita-nia na'i deputada, na'i deputada sira. Favór boot ida rona aspirasaun hosi estudante universitáriu sira. Tanba sira mai ne'e la'ós kritika ita-boot sira, maibé sira mai ne'e atu fó hanoin ba ita-boot sira katak buat balu ne'ebé ita-boot sira halo ne'e la loos, labele responde ba nesesidade povu nian agora. Tanba ne'e mak ita tenke hamosu programa atu hatán ba ida ne'ebé bele responde nesesidade povu nian. Ida-ne'e mak mais importante ne'e agora iha Orsamentu Jerál do Estadu ba 2023 ne'e. Tanba ne'e halo favór ida, na'i deputadu, deputada sira iha laran ne'ebá, dala ida tan ami husu deskulpa. Ita-boot sira labele alerjia ho liafuan ruma ne'ebé naksalak. Karik naksalak mós tanba ita-boot sira obriga mak sira ko'alia ne'e. Enkuantu ita-boot sira, maibé sira sei respeitu ita-boot sira. Iha rai ida-ne'e ita hotu-hotu tenke hamutuk sai forsa ida-ne'e para bele lori Timor ba oin. Labele ita-boot sira mesak, mas labele ami mesak. Ita hamutuk sai forsa ida ba povu no rai ida-ne'e. Viva estudante universitáriu Timor-Leste! Viva! Obrigadu, ha'u-nia intervensaun mak ne'e, ita forma ba komisaun.